Daddy, happy birthday. I wish you good health. Kahit wala si Mami, maglaban lang tayo. Happy birthday. Bye-bye. I love you. Happy birthday dito. Happy birthday, Daddy. I love you. Happy birthday, Pigeon. Mag-wish ko sa imuhang birthday, Pigeon. Kanang gitagaan kag daghan nga kinabuhi og maayong panglawas bisag sa imong trabaho o sa pag lagad nimo sa Ginoo, ang Ginoo nga mag-supply sa imong mga kinahanglan og happy birthday, Pigeon. Salamat. Happy birthday, Pigeon! I wish na imong tang dream sa imong family, labi na gyud sa imong wish sa imong balay nga mag second story inapunta nga i-grant ni Lord pinaagi sa iyang guide o take care sa imong health, labi na jud sa imong mga anak o unsa may imong mga dream sa imong family na natunta i-grant unta ni Lord. Happy birthday, Pigeon, and enjoy your day. Bye-bye.